Namaskaram. This is the Western note or the English note in Tisragati Ekatal. Ga ma ma ri ga pa ri ga sa. Ga ma ma ri ga pa ri ga sa. Gari ga ma ga pa ma pa ri ni ri gari sa ni da pa. Gari ga ma ga pa ma pa ri ni ri gari sa ni da pa. Gari ga da pa pa ma ma ga da ni gari sa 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 sa. Ga ma pa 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 pa. Da pa ma ri ni sa ri ga ma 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 pa ga sa da ga ma pa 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 sa da pa ma ri ni sa ri ga ma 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 pa ga sa ga pa pa da ni sa ni da pa ma ga pa ma ga ri sa ni sa sa ni sa ri sa ni ni pa ni pa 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 ga ri sa pa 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 ga ri sa ni sa ri ga ma da ni sa da pa ga sa ta ga ma ma ri ga pa pa ri ri ga ga sa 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 ni ri sa ni da ni ri sa da pa ga pa sa ni da ga ma da pa ga sa ga pa da pa ma ga ri sa ri ga ga pa sa ni da ga ma da pa Sa ga pa da ba ma ga ri da sa ga pa da ba ma ga ri da.